Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарраҿы Аԥсны ахаҭарнакра аартын 1994 шықәсазын. Аартра зыбзоураз Владислав Григори-иԥа Арӡынба иакәын. Уи аамҭа иалагӡан хынтә ахаҭарнакцәа рҽырыԥсаххьеит. Ахаҭарнакра анаԥырҵа инаркны 20 шықәса инареиҳаны хаҭарнакс дыҟан Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба. Ишьҭахь Аԥсны ахаҭарнакцәас иҟан Инар Гыцбеи ихаҭыԥуаҩ Алиас Асабуеи. Аҵыхәтәантәи ахышықәса Аԥсны ахаҭарнакцәас Ҭырқәтәыла иҟан Вадим Ҳаразиеи, Џьансыхә Лазбеи, Асҭамыр Бақаҭалиеи. Вадим Ҳаразиа уажәы аԥсадгьыл ахь архынҳәраз акомитет деиҳабуп. Иаразнакҵәҟьа иуҳәаратәы иҟан аҭагылазаашьа, иаразнакҵәҟьа ҳзымнеиӡеит, избан акәзар, еиҭах исҳәоит, нас, амчрақәа, иаҿагылаз амчрақәа ыҟан, ҳара акыр хәыҷык ҳдыргәаҟит иуҳәаратәы, аха уа ҳдиаспора иҟоугьы ҳфедерациа ахаҭарнакцәеи, парламент, Ҭырқәтәылатәи апарламент аҿы депутатс иҳамоу Енгин Тасҟәач ибзоурала иҩызцәа, усҟантәи аамҭа азыҳәан хҩык аԥсуаа депутатцәа ыҟан, нас адыга ҳашьцәа зыхәаа шырҳәо урҭгьы азҵаара рыӡбеит, ҳара аусура ҳлалаган, иахьа уажәраанӡа, нас, мышқәак раԥхьала, мышқәак акәӡам, иара рыцхә даараӡа иҵаулоу рыцхәуп, 21 амза азыҳәаны иара адунеи аҿы аԥсуаа ахьынхоз алагер ирыцхәу арыцҳара, агәаҟра 1900 шықәса ихҟьаны иҟалаз аҽны, сара ари хадас ари шәахьыҟоу ахәышҭаараҿы, иара еиҭах аҳәынҭқарратә комитет ҳауп ахьӡ иамоу, хантәаҩыс сарҭеит. Сара, аиаша азыҳәан, убри арыцхә баша иаҵшьны исымҳәаӡеит, иара, хымԥада, иаанагоз ҳаԥсуа жәлар рҿы иаанаго ари арыцҳара, агәаҟра, ахҵәара, атрагедиа ҳаззаҳәо, уи иахҟьаз 50 ҳәынҭқар инареиҳаны аԥсуаа атәым ҳәынҭқар, атәым жәҩан аҵаҟа иҟоуп. Ари са сзыҳәан, хымԥада, даараӡа иԥшьоу мшуп, насгьы сара аҭакԥхықәра саԥхьа ишьҭоу даара иӷәӷәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳадиаспора ахьынхо атәылақәа зегьы рҿаҵкыс иахьырацәаҩу Ҭырқәтәыла ражәа акраанаго аҭагылазаашьа бзиа рыманы иҟоуп. Уи мч дууп ҳара ҳҳәынҭқарразын. Хышықәса инарзынаԥшуа уа иҟазаара иалагӡаны Вадим Ҳаразиа иазгәеиҭаз ахырхарҭақәа ыҟоуп. Аԥхьаҟа иус аҿы урҭ ахархәара рзура игәы иҭоуп. Еиԥш усуп уҳәаратәы ыҟоуп, аха ахаҭарнакра хымԥада инарҭбаауп уи адиаспора адагьы Кавказ, иара ишыжәдыруа еиԥш, 500 нызқьҩык аԥсуаа Ҭырқәтәыла иҟоуп ҳҳәоит, иагьыҟаҵәҟьоуп еиҳамзаргьы, аха Кавказ иалҵны ицаз амилаҭқәа рацәа, амилаҭқәа 7 миллион раҟара инхоит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы. Хымԥада, ҳара ари аԥсуа диаспора адагьы аусура ҳазырҽеиӡомызт, иаҳзымҩаԥгаӡомызт, хықәкыс иҳамаз раԥхьа инаргылан иара Кавказтәи афедерациақәа рхеидкылара, уа иаҵанакуеит 64 акультуратә центрқәа, дернек ҳаззырҳәо, уи адагьы иҵегьы иҟоуп, хазы иаламкәагьы иҟоуп. Абарҭ рызегьы имҩаԥыргоз аусқәа рҿы шьаҿак мҩаԥаҳгозма, акыр ҟаҳҵозма, ныҳәоума, хымԥада, дареи ҳареи аимадара бзиа ҳабжьан, ааԥхьара ахьҳамаз ҳара зехьынџьара ҳхы алаҳархәон. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра ашҟа имҩахыҵуеит апроблемақәа зцәырҵуа ҳауаажәлар. Урҭ рыӡбара аҟны ахаҵгылара рырҭоит, ирыцхраауеит Аԥсны ахаҭарнакцәа. Лассы иаҳԥылоз азҵаарақәа ҳџьынџьуаа рҟынтә, иара аҭыԥантәигьы, Ҭырқәтәыла, нас аҳәынҭқарра атәылауаа рҟынтә иаҳԥылоз азҵаарақәа, уи абри абрахь Аԥсныҟа аара анаргәиҭаз авиза азҵаара. Аамышьҭахь иара амҩа руа, иаҳа иманшәалоу амҩа иалырхуеит ҳәа ианазхәыцуаз, ҳа ҳҟынтә ҳгәаанагара раҳарц рҭаххон, ҳаирбаӷәаза руа рҟынтә иахтәоу, нас абарҭ еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла авагылара рзаҳуан. Нас аҵараҵара, абрахь, нас Аԥсныҟа иаар зҭахыз аҿар, Ҭырқәтәыла ҳџьынџьуаа рҟынтә Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳау аҵараиурҭаҟны иреиҳау аҵара зауз зҭахыз, нас убарҭ азҵаарақәа нас нарызцәырҵуаз. Уи аамышьҭахь арахь нас нхара иаар зҭаху ҳџьынџьуаа рҟынтә убарҭ ирԥылоз азҵаарақәа, нас агәабзиара азҵаара ала, нас аԥсшьара иаарызҭаху, зегь раҵкьыс ирацәаҩны иаҳзааиуаз ауааԥсыра изызҿлымҳаз, изызҵаауаз абарҭ аиҭанеиааирақәа, абрахь Аԥсныҟа аара анаргәиҭаз, ирԥылоз ауадаҩрақәа, нас апаспорт, абра атәылаҩра роурц анырҭахоз, убри иазҵаауан, авиза азҵаара иазҵаауан. Нас ҳара ҳганахьала уажәы иҟоуп убас ишьақәгылоуп, нас шықәсқәак ҵуеит ус ишьақәгылоижьҭеи, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра атәылаҩра змоу ауаҩԥсы Аԥсныҟа данаауа, нас, изыжәдыруа еиԥш, уажәтәила ишиаша ицо аимадара ҳамаӡам, нас ара ҳаирбаӷәаза макьана иаарӡам, гәыӷрак ҳамоуп, аамҭа кьаҿ иналагӡаны иаадыртуеит ҳәа, иаатхоит ҳәа. Уи ҳарманшәалоит даара. Изхысҳәаауа, ирацәаӡаны ауадаҩрақәа рԥылоит абри Урыстәыла, нас ҳгәыларатә атәыла иалсноуп изаауа. Ма Шәачала, ма Краснодартәи ҳаирбаӷәаза, ма Нхыҵ Кавказ абри Минводы изырҳәо. Убри азҵаара нас анцәырҵлак, дара Урыстәыла иалсны иаауеит аҟынтә авиза азҵаара рызцәырҵуеит. Ҳара ҳганахьала, Ҭырқәтәыла нас иҟоу ацҳаражәҳәара, нас аурыс консульство зырҳәо, убарҭ рыла иҳарццакуеит аус, қьаадла, документла еиқәыршәаны ҳџьынџьуаа нас амҩа иқәлоит. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакрахь усура Вадим Ҳаразиеи Џьансыхә Лаӡбеи Асҭамыр Бақаҭалиеи аннеи аамҭазы аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа 14 дырнеқь алан, аха дара уаҟа рыҟазаара аамҭа иалагӡаны иаадыртит даҽа хдырнеқь. Бартын ақалақь ахь иаҵанакуа Караелмас аҳаблаҿы, Адана иаҵанакуа аҳабла Туфанбели, Мулла ақалақь ду ахь иаҵанакуа ақыҭа Диушьбелен. Муӷла хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, избан акәзар, иара ақыҭа хәыҷык Сҭамбылынтәи 1200, 1300 километр бжьоуп. Иаша азыҳәан, уа абри Аԥснынтәи ԥсыуак дымнеиӡацызт. Сара чынуаа аҳарак ракәӡам сызҿу, дызусҭазаалакгьы ԥсыуак дақәымшәаӡацызт. Убра нас раԥхьаӡа ҳара ҳнеит, даараӡа ибзиангьы пату ҳақәҵангьы ҳаԥылеит, уа аҭагылазаашьа, изысҳәоз, аҭагылазаашьа иҟаз, абри 1900 шықәса хҵәара аныҟалаз, убра иандырха, рнапала рабдуцәа, рабдуцәа, рабацәа идыргылеит аӡлагара, ӡиас хәыҷык ииасуан, убри аӡлагара, нас абри Аҭырқәтәыла амчрақәа ирымуа ирықәлон, знык идырбгошәа иалаган. Убри аибашьра хәыҷы иахҟьаны зхы ақәызҵазгьы ыҟоуп, имаҷымкәа иҭахаз, уи аҵыхәала иҭахаз, иахьа уажәраангьы убригьы аӡлагара гылоуп. Убри аӡлагара ҳшәырба ҳанраҳҳәа, амҩа ҳанылан ҳашцоз, ҩнык ҳавсны ҳцон, убра бырг ԥҳәыск дтәан, ҭыԥҳаки лареи, лара нас ажәла рацәа ҳаицын, 10, 30-ҩык, сыздырам, дҵааит ари, иазусҭцәада, шәабацо, шәызусҭада ҳәа, нас ақыҭа аиҳабы раԥхьа дгылан, илдыруан лара, аха илзымдыруаз ауааԥсыра анылба, ари Аԥснынтәи дааит ҳәа аӡәы илалҳәеит. Абри Аԥснынтәи дааит ҳәа анлалҳәа, лыбжьы рдуны акәыкәыҳәа, нас, аҵәуара да, нас са снеины дгәыдыскыланы, ус лҳәеит, Анцәа иџьшьоуп, лҳәеит, сара, лҳәеит, иахьа уажәраанӡа лықәра ыҟан, 85 раҟара лхыҵуан лара, ус лҳәеит, абри, лҳәеит, иахьа уажәраанӡа сара Анцәа сиҳәон, лҳәеит, сышҭа ԥсыуак Аԥснынтәи ишьапы ихы ҭаландаз ҳәа. Абри Анцәа исирбеит, лҳәеит, шьҭа сыԥсыргьы џьанаҭ сцоит, лҳәеит. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара азҵаарагьы акыр аус адырулоит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак ихаҭыԥуааи иареи. Уи азҵаара адунеитә политикаҿы аԥынгыла дуқәа шамоугьы, уаҟа инхо аԥсуааи дареи еицхырааны, ҳтәыла амчрақәа зегь дырдырразын аимадарақәа рыбжьарҵоит. Зегьы узҳәом, аха аиаша шәасҳәоит, уи ицәгьамкәагьы ус мҩаԥаҳгеит. Ицәгьамкәа, избан акәзар, аӡәы ҩыџьа ракәӡам, еиҳауп абри амчрақәа аиҳабыра иҟынтәи ара Ҭырқәтәыла раарага ҳалҳаршеит, ара дара хаҭалагьы ирбеит аҭагылазаашьа, аиҳабы усҟантәи, нас, аиҳабыра иҟаз реиқәшәарақәа ыҟан, аимадара бзиа рыбжьан. Насгьы ҳара апарламент аҿы, еиҭах ишысҳәо, иахьатәи аҭагылазаашьа апарламент Ҭырқәтәылатәи 600-ҩык адепутатцәа рахьынтәи афракциақәа рацәоуп, апартиатә хеидкылақәа рацәоуп, убра уазыҽхәаратә иҟоуп, иахьа аҩбатәи иреиҳау апартиа ҳәа хыԥхьаӡарала иҟоу, депутатс иҟоу Енгин Папба, уи афракциа ҳәа нас еидкыла уа еиҳабыс дамоуп аҩбатәи, уа ҳаԥсуа ҵеи Левент Иашба, уигьы афракциа деиҳабуп, аимадара бзиа ҳабжьан, ус бзиа ҳабжьан, насгьы хымԥада ҳахьыҟаз аҳәынҭқарраҿы адгыларагьы ацхыраарагьы, Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иҟоу, уи идагьы нас консул ҳәа Стамбул, генеральный консул ҳәа, даараӡа аимадара бзиа ҳабжьан, дара ианакәызаалакгьы имҩаԥыргоз аусқәа рҿы ацхыраара ду ҳарҭон, насгьы ааԥхьара ҳарҭон, ҳа ҳадагьы уа иалахәын ианакәызаалакгьы ҳхеидкылара, Аԥсуа Федерациақәа рхеидкылара. Рызегь бзиаӡаны ирдыруеит иҭагылазаашьа, ари аинститутқәа ауп, ааналитикцәа ауп, рызегь иҭырҵаауеит, ирбоит, ираҳауеит, иаԥсоума абри аҳәынҭқарра аус адулара, рхы раԥхьатәи уаҵәтәи амш ирызныҟәгома, рҳәынҭқарра рзыхьчома, рҳәынҭқарра ргылатә алшара рымоума. Абри зегьы ҳакәша-мыкәша апроцессқәа имҩаԥысуеит хымԥада. Сара сақәгәыӷуеит, нас уаҵәы ашьҭахь иҟамлозаргьы, ари, иаша шәасҳәоит, ара ҳдиаспора, 500 нызқьҩык афедерациа иахьа иҳамоу ахадара адагьы, иара Кавказаа иқәынхогьы уи азҵаара даара зҿлымҳаду аадырԥшуеит. Аекономика, ақыҭанхамҩа, абизнес уҳәа инрываргыланы аполитика аганахьалагьы иҟаҵан ашьаҿақәа. Ҭырқәтәыла Аԥсны азханаҵароуп ҳәа иаартны иҳәеит Ваҭан партиа аиҳабы Доӷәу Перинчек ара даныҟаз. Иаӡааз абри Аԥсны азхаҵара аидеиа мҩаԥызго ари аус ду, аус мҩаԥызго иара иоуп. Уи баша иҟамлазар акәхап, ари Перинчек саҭамыз ихы иҭашәаны дааны ари сара уи аусураҿы аус мҩаԥызгоит ҳәа. Уи, хымԥада, аиҳабырагьы ирдыруан, аиҵбырагьы ирдыруан, ишахәҭаз еиԥш амчрақәагьы ирдыруан. Уигьы апартиагьы хымԥада иазԥшуп абыржәы, иаарласны нас даргьы аус иацырҵозар акәхап, иакәхап ҳәа акәӡам, иацырҵоит. Апартиа иара ахадагьы иацы-жәацы иаԥырҵаз партиаӡам, ари акыр шықәса апартиа акыр ихигахьан, иара ахада акырынтәгьы дҭаркхьан, иара иидеиа имҩаԥигоз апартиа аусулоуп са сызҿу. Аԥсуа чарақәа рҿы ахысрақәа ирыхҟьаны амашәырқәа ҟало ианалага, аиҳабацәа еилацәажәаны ахысра иаҟәырхижьҭеи 15 шықәса аҵра иадҳәаланы Каилар ақыҭаҿы аизара ду мҩаԥысит. Уи аизара сасцәаны иалахәын Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра амаҵ азызуа ахаҭарнакцәа. Дара иргәаԥхеит, иагьџьаршьеит аиҳабацәа ражәа иамоу амч ду ирыӡбаз аӡәгьы дахьахымԥо. Аҩныҵҟатәи аминистр дықәгылан, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра дуӡӡа аминистр, аҩныҵҟатәи аминистр дықәгыланы, ажәлар зқьҩыла ажәлар ахьыҟоу иҭабуп ҳәа реиҳәеит, абри, иҳәеит, ҳара ҳзакәанлагьы, ҳусуралагьы ҳзаанымкылаӡеит, иҳәеит, егьырҭ амилаҭқәа рҿгьы, иҳәеит. Аха шәара аиҳабыра ражәа шәахьазыӡырҩыз, аиҳабы иажәа аҳракра иааннакылаз ари, иҳәеит, адунеи аҿы исмаҳацт, иҳамбацт, иҳәеит, абригьы аҭамзаара шьҭеиҵеит, абри ҳара иӡыргараны уаҩҵас ҿырԥшыс ҳажәлар Ҭырқәтәыла ирбаратәы иахьыҟаҳамҵаз, уи хымԥада ҳадгылоит, имҩаԥаҳгоит, иҳәан, ажәларгьы еиҭах исҳәоит, зқьҩыла имҩаԥыргаз аусураҿы. Рхымҩаԥгашьа, раԥсуара, рлеишәа, рқьабз уҳәа ирацәоуп Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа изланхо изларылукааша. Еиҳарак ибзианы еиқәханы иҟоуп аиҳаби аиҵби рыбжьара иҟоу аизыҟазаашьа, апату еиқәҵара. Уажә Ҭырқәтәыла сахьыҟаз, абарҭ хышықәса инрылагӡаны, раԥхьатәи амшқәа инаркны, сара уа инхо аҿар ирыдызбалаз абас гәышьҭыхганы ишәыцеиҩысшар сҭахуп. Даараӡа пату еиқәҵашьала, даараӡа рхымҩаԥгашьа уеигәырӷьаратәы иҟоуп. Аҿар аиҳабацәа раԥхьа рхы рхәы шымҩаԥырго. Убри, нас, ҳәарада, аԥсуа ҭаацәараҿы ииз, изызҳаз ҳауп, аха нас аӡәи-аӡәи ҳҟынтә, аӡәы иҟынтә абзиара ҭуҵаауеит, абзиара идубалоит. Рҟынтә ҿырԥштәыс изгақәозгьы ыҟоуп, нас. Убри сеигәырӷьеит. Ҿырԥштәыс изгаз исҳәарц исҭаху абри аҭышәынтәалара, ацәажәашьа, атәашьа, нас абри рлеишәа рқьабз, ҳлеишәа ҳқьабз, аԥсуа леишәа қьабз даара еиқәырханы, пату ақәҵаны, абас аныҟәгара иаҿуп иахьа уажәраанӡа. Убри даара уеигәырӷьоит, уаргьы нас уарманшәалоит, уеиқәнаршәоит. Кавказ инхо, аҳәаанырцә инхо ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи ҳаимадара арыӷәӷәаразы, ҳажәҩахыр аибыҭаразын Аԥсны ахаҭарнакраҿы инарыгӡо аусқәа рацәоуп. Ихьыԥшым, зхы иақәиҭу ҳәынҭқарран иҟоу Аԥсны мацара ауп. Убри аҟынтә зегьы ргәыӷрақәа адырҳәалоит, рылаԥш хоуп арахь. Иаартны иуҳәозар, абас зегьы абри амилаҭқәа иқәынхо Кавказаа ҳара Аԥсны ишахәаԥшуаз ара зхаҵара змоу Аԥсны аҳәынҭқарроуп. Рыцҳарас, гәаҟрас иҟоу уи аҩыза рмилаҭ республикақәа уи аҩыза шрымам еилыркаауеит. Зегь зхәаԥшуа, изыхӡыӡаауа абри хәышҭаарак ҳасабла, дара изыхьчо убри ретнос, ркультура, Ҭырқәтәыла иҟоу, хымԥада, Адыгеиа ыҟоуп, Ҟарачы-Черкесск ыҟоуп, хымԥада, Ҟабарда ыҟоуп, аимадарагьы рыбжьоуп, ицоит, иаауеит, аха абри раԥхьа разҟыс ҳара иҳауаз, абри Урыстәыла ҳәынҭқарреи ҳара ҳҳәынҭқарреи иҳауаз, абри аара хыганы абри амилаҭ излеиқәхо иаҳа иџьоушьаратә аилкаара рымоуп, ирдыруеит ҳҭоурых. Са сызҿу Кавказ иалҵыз. Еидкыланы зегьы абарҭ сара 64 шәыдунеиқәа исҳәаз хыхь. КАФФЕД, Кавказтәи ахеидкылара. Аимадара бзианы иҳабжьан, сара аиаша шәасҳәап, уи аҩыза сақәымшәаӡацт уажәы, Каисери ақалақь аҿы имҩаԥыргон афестиваль ду. Афестиваль ду мҩаԥыргон, ажәа сырҭеит. Аха ажәа ахьурҭаз 40 нызқьҩык гылан. Ацҳаражәҳәаҩ ҳәа, хаҭарнакра рымҳәаӡеит, ацҳаражәҳәаҩ. Изхысҳәаауа, хымԥада, иахьыҟазаалакгьы, ирымазаалакгьы, рыцәгьара, рыбзиарагьы еилыхҟамҵаӡакәа ҳаидгылан, иҳалшоз ахәыҷала, даҽакалагьы иауӡом. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа аҳәынҭқарра азакәанқәа рыла ихьчоуп. Уаҟа ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа азҵаарақәа рыӡбаразын алшарақәеи аидгылара бзиеи рымоуп. Ара дааны ибызшәа иреимаҳауазар, акы, ус ҳәарҭак далагазар, ҳазегьы ҳиқәпапны, саҭамыз акриминал инаркны, аҳәынҭқарра усҳәарҭақәа, уажәы ахьӡ сҳәаӡом, аԥсҟы икызар уи уа даҳфароуп, усҳәарҭак ааиртызар уа анышә даҳҭароуп, ари агәам иаҳбошәа, ани иаҳбошәа, уа зегь рыла даҳхәаҽуеит. Уи азымхакәа, иҵегьы абри джьаны имоу имхны дахьынтәааз ҳа ҳала, ус иауӡом. Сара ахәыҷқәа ҵыԥх абра иаарышьҭит, абри аминистр аус имҩаԥыргаз ала, даара идеиа замануп, ахәыҷқәа ааит аԥхын. Убрыстәи аҳәара аимадара ҳабжьан, хымԥада, аусура аимадара ҳабжьаракәын. Аҳәара ҟаҳҵеит, хымԥада, даргьы имҩаԥыргеит. Абри аара сара ажәла сҳәаӡом, ҳара изы иасҳәоит, иаҳҳәап. Аҭаацәараҿы аӡәык-ҩыџьак унеишь-уааишьзар ҳәа ирзасны, шәыжәлантәи ахәыҷқәа ауп, ижәба. Сара ихаҭала избаз ауп са исҳәо. Ҭырқәтәыла арестәи ихынҳәны ианнеилак, аизараҿы Аԥсны сыҟан ииҳәалак, илакҭа уҭаԥшыр дгәырӷьаҵәа, заҟа уҟаз жәамш, ужәлантәиума ҳәа саниазҵаалак, имаҷын сыжәлантәи збеит ҳәа зҳәаз. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуааи ҳареи ҳаиҭанеиааира иҵегь иазхәыцтәуп. Уатәи аԥсуа қыҭақәа рҟынтәи иаауа, аратәи дара злыҵыз рқыҭақәа рышҟа игалазар, ҳаибабара еиҳагьы агәыбылра аҵалоит ҳәа иԥхьаӡоит Вадим Ҳараӡиа. Ҭырқәтәыла иҟоуп ақыҭа Џьгьарда, иҟоуп Калдахәара, иҟоуп Гәымбаа, Анхәа, сыда аԥсуа қыҭақәа ыҟоуп. Рхаҵкы Ачин иоума, уи, аха ани Џьгьарда ақыҭа аиҳабы убра дышьҭызар, Џьгьарда ақыҭа ибаратәы, ихәыҷқәа школ аҵара зҵо ҩыџьа хҩык аума сыздырам, уахь иганы аԥхын игар, Џьгьарда ақыҭантәи ара иааганы Џьгьарда рбар, Калдахәара рбар. Иамуӡои ажәлантәи аизара анрымоу, уи ашәааи рымоуп, абжьыиааи рымоуп. Абри иаҭахи? Акымзарак аҭахӡам. Ажәлар дипломатиоуп са сызҿу. Ажәла гәыбра, уи аԥара ду аҭахӡам. Уи мҩаԥумгаргьы уаҳагьы ԥсыхәа амаӡам. Ԥсыхәа амаӡам. Сара избо ала, рыцҳарас избо, ҳашцо ала, ас ҳцо ҳалагар, уахьгьы иӡит ҳбызшәа, ишцо ала абызшәа иӡзар, ҳамилаҭ ыӡит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациеи аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Уи аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, акультуратә хәышҭаарақәа рҿы аԥсуа бызшәа адырҵаразын уахь идәықәҵан арҵаҩцәа. Стамбултәи аԥсуа культуратә хеидкыла аҟны аԥсуа бызшәа длырҵоит Дали Санӡаа-ԥҳа. Даара уеигәырӷьаратә иҟоуп абри ахәшьара, иҳараку ахәшьара ауҭаратәы, аҳҭаратәы ҳалшоит, иара ус егьыҟаҵәҟьоуп иҵабыргны, зҿлымҳара ду аадырԥшуеит инеиуа аҵаҩцәа, аиҵбацәа, ахәыҷқәа ргәыԥ ыҟоуп, нас аиҳабацәа ргәыԥ ыҟоуп, агәыбжьанытәгьы агәыԥ ауп. Убарҭ еицхырааны ҳхатәы бызшәа аиқәырхара азыҳәан аус адулара иаҿуп. Убри инаҷыданы Стамбултәи иреиҳау аҵараиурҭаҟны, Боğaziçi Üniversitesi ҳәа иауп, абри Босфортәи ауниверситет ҳәа иҟоуп, убра аԥсуа бызшәа длырҵоит Гәында Анқәаб-ԥҳа. Нас Кавказтәи акультуратә хеидкыла аҟныгьы аԥсуа бызшәа длырҵоит, Измит иадҳәалоу ақалақь ду, убра ҳаблак ыҟоуп, Коџьаели. Уагьы аԥсуа, Кавказтәи акультуратә хеидкылақәа ыҟоуп, нас аԥсуа культуратә хеидкылақәа ыҟоуп. Убарҭ рыҟынгьы аԥсуа бызшәа длырҵоит. Инегьуль ақалақь аҿы аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа иалахәу акультуратә центр аҟны Қапба Аира убра аԥсуа бызшәа длырҵоит. Нас Аргәын Елис Ҳендек ҳаблаҿы аԥсуа бызшәа длырҵоит. Убарҭ рҩызцәа нас аус нагӡатәқәа амҩаԥгара иаҿуп, еицхыраарала, аимадарала, нас Аԥсны аҳәынҭқарреи, уа иҟоу нас адиаспореи, еидызкыло афедерациеи. Убри ак заҵәык ала иуадаҩхоит ҳбызшәа аиқәырхара. Избан акәзар, ауаҩԥсы тәым бызшәак еиԥш ҳхатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа иҵо далагар, иуадаҩхоит иаԥхьа ахархәара. Убри нас апрактика азутәуп, аиҭанеиааирақәа еиҿкаатәуп. Амилаҭқәа реиқәырхаразы, урҭ ркультурақәа мыӡырҵазын ихадароу аусқәа ахьымҩаԥырго Кавказтәи акультуратә хеидкылақәа рҿы ауп. Аԥсуа дырникқәа рҿгьы еиҿкаау, имҩаԥырго зегьы аԥсуареи аԥсуаа рыхьчареи роуп изызку. Имҩаԥырго иарбан ҳәа ҳазхәыцыр, акультура аиқәырхара, абызшәа аиқәырхара, афольклор, еиуеиԥшым акәашаратә гәыԥқәа еиҿкааны ирымоуп. Нас абри аҭоурыхтә мшқәа азгәаҭара, аԥсуа бызшәа амш, аԥсуа бираҟ амш, нас аиааира амш, ажьырныҳәа амш азгәарҭо иалагеит шьҭа, абри алԥха ҳамазаат ажьирақәа, нас иԥшьоу ҳҭыԥқәа ҳанрымҵаныҳәо, убри амшгьы шьҭа абри культура жәытәнатә иҟаз акультура ашьақәыргылара, аиҭашьақәыргылара, аиқәырхара аус адулара иаҿуп. Нас еиуеиԥшым иара уа ихеиҿкаауа, ихышьақәыргылоу акультуратә центр ақалақьқәа рҟны, иара ақалақь ахадареи дареи реимадараҟны еиуеиԥшым аус нагӡатәқәа еиҿыркаауа, ацәыргақәҵақәа, афотоцәыргақәҵақәа, ма нас асахьақәа рцәыргақәҵа, нас абри асаркьа иалхны еиуеиԥшым наплыхқәа ҟарҵоит. Нас абри ажәытә наплыхқәа, нас ахацәа роума, аҭыԥҳацәа роума, нас аԥсуа маҭәа иадкыланы, нас ирцәырҵуаз, убри анаплыхқәагьы реиҭашьақәыргылара аҿар иддырҵоит, уа нас иаартны ирымоуп агәыԥқәа. Аԥсуа чыс, аԥсуа чыс, нас Кавказаа ҳчыс, ҳчыс хаа. Убригьы абысҭа руот, нас аԥсуа чыс, нас абысҭа адагьы еиуеиԥшым ахәыҷқәа иддырҵоит. Ихыҟазаалак аиқәшәарақәа, аус нагӡатәқәа, иахьабалак аԥсуа чысла иаҭааиуа асасцәа, бзиала шәаабеит ҳәа, аишәа ачара ианахатәо, ианадтәало, нас абас аԥсуа числа агьама дырбоит. Ҭырқәтәылатәи ҳадиаспора даара имч дуны иҟоуп ҳҳәынҭқарразын. Дара ҭынч итәаӡам, еснагь Аԥсны иазҿлымҳауп. Еиҭакра бзиақәак аныҟало ргәы шьҭнахуеит, рылшарақәагь адырҵар рҭахуп. Ихадароу, ҳара урҭ ииашаны ахархәара ахьынӡаҳазрыҭо ауп. Есымша аимадара ҳабжьоуп. Ари са сарҭеит ҳәа акәӡам, иара сааит ҳәа акәӡам аимадара. Ишазҿу ҳара ду иаадырԥшуа жәдыруа, иахьатәи аҩныҵҟатәи министр дызҿу аус изынагӡом, иԥырхагамхаӡои ҳәа абри азҵаара цәырыргон аҵеи, аԥсуа ҵеи ҿыц иалагаз. Иусушьа иашьклаԥшуан. Иахьатәи абри агенеральный прокурор ҳаззырҳәо апрокурор хада Аԥснытәи имҩаԥгашьа, иусушьа ирбоит. Ирышьклаԥшуеит, избан акәзаргьы иақәгәыӷуеит. Аӡәгьы иҭахӡам абри унапы дықәыргыланы аԥацха ақьафурҭақәа дга-даага ҳәа акәӡам иаҭаху. Бзиала уаабеит ҳәоуп иаҭаху, ииҭаху. Сашьа, ушԥаҟоу, убриоуп иаҭаху. Саҭамыз, сажәа иашаӡам, аха аҭырқәеи араби ҳәа ацәажәара акәӡам. Уа 140, 160 шықәса инхоит, уҭырқәуп ҳәа аӡәгьы, уаԥсыуоуп ҳәоуп иарҳәо, уҭырқәуп ҳәа аӡәгьы ирҳәо. Иҟалаӡом абри. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа уа ианнанага инаркны ақыҭақәа рҿы акәын иахьынхоз. Ус дара ирҭахын, еиҳа ирзыманшәалан. Аха аҵыхәтәантәи 10 шықәсақәа рзы ақалақьқәа рахь усура нхара ииасуа иалагеит. Амала рхәышҭаарақәа, рашҭақәа, ргәарақәа аанрыжьӡом, рынхара иахылаԥшуеит, иацхраауеит. Абас иқьынтажәханы ҩнык сымбаӡацт. Ахылаԥшра амоуп, анапы адоуп. Ҳәарада, аусурҭа ҭыԥла, нас аҵараҵара, нас хыхь, иаҳҳәан еиԥш, убри уаҩԥсы данашьҭало, нас ақыҭа аҟынтә ақалақь ахь нхара диасуеит. Аха иаанрыжьӡом. Рабдуцәа, реиҳабацәа рҭыԥқәа аанрыжьӡом. Аԥсуа ҩны ахьгылоу, Ҭырқәтәыла ихынаӡааӡо џьара қыҭак уалсузар, Кавказаа, абри ҳмилаҭ, ҳаишьаратә милаҭ рхаҭарнак абра дынхоит ҳәа иадубалартә иаауп, избан акәзар, даара еиҿкаауп ианакәызаалак рыҩнқәа, рашҭақәа. Вадим Ҳаразиа напхгара зиҭо Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы акомитет амацара адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы ирыланхо ҳадиаспора рызҵаарақәа рыӡбара алшаӡом. Иара иажәақәа рыла иаҭахуп аидгылара зегьы рҿы. Аҵыхәтәантәи акәӡам, абыржәы даара гәыӷра сымоуп, хымԥада, ахаҵгылара аиҳабыра рганахьала ишырҳәаз ала еиҳау. Сара ҳаиқәшәараҿы Аслан Гьаргь-иԥа ус иеиҳәеит, сазыԥшуп уара узҵаарақәа, сазыԥшуп, иара ателехәаԥшралагьы иҳәеит, ҳазыԥшуп имҩаԥырго аус. Убри уажәы аус адулара ҳаҿуп, аҳәынҭқарреи ҳареи аимадара абырҵас зҿу, ҳара ус ҳазуӡом ҳамацара, аҳәынҭқарра ахеидкылара. Ара агәабзиарахьчара аминистр усуроуп. Ара акультура министр усуроуп, аҿартә политика усуроуп, аҵарадырратә министр. Абарҭ зҿу ҳазегьы ҳҳәоу еиқәшәаны, иахьа иҟаҳҵаз, иацы иҟасҵаз сара, абри сара еиқәсыԥхьаӡаз рызегьы аколлегиа ҿыц шьақәыргылатәуп. Абарҭ рызегьы исҳәаз рызегьы уи адагьы иҵегьы рыхьӡала ашәҟәқәа зҩит, срыҳәеит аколлегиа иалаларц азыҳәаны, убарҭ аминистрқәа, ахеидкылақәа рыхьынтәи руаажәларала. Абри ҳанеидтәалалак, избан акәзар сара даҽакала усурас исыздырӡом, алшарақәа иҳамоу уа Ҭырқәтәыла аҵара зҵарц зҭаху аимадара хымԥада ибжьаҵатәуп. Аҩбатәи акультура аганахьала, абызшәатә политика ҳа ҳазҿу, абызшәа аполитика имҩаԥнаго, уажәы аҵарадырреи абызшәеи ҳаидыркылеит, имҩаԥырго, иара амаҭәахәарқәа иҭрыжьуа, дискома, ашәақәа роума, зегьы, уастәи иаауа акәашаратә ахеидкыларақәа роума, ашәаҳәара, арыстәи ицо, са исыздырӡом даҽакала ишԥаҟалари, дара хазы имҩаԥырго, аха ара ҳҳәоу еиқәшәан. Усгьы агәабзиарахьчара аганахьала, абри агәабзиарахьчара даара апроект бзиақәа ҳамоуп. Иара иахьа аминистр ацыхлагьы иҟоугьы, даараӡа атема ҳәа уҳәозар, иара азҵаара идуроуп, избан акәзар, ҵыԥх дыҟан иара, уа еиқәшәара ӷәӷәақәа ҳаман. Иара иреиҳау аҳақьымцәа алархәны, иреиӷьу ацентрқәа иалархәны, уи абри агәабзиара аганахьала агәы, насгьы ахәыҷқәа рыхәшәтәырҭа, нас абри акьыба-чымазаҩ онкологиа ҳаззырҳәо, абри хызҵаарак ахаҵгылара ҟарҵоит, ацхыраара ҟарҵоит. Абри зегь иацҵатәуп аусура. Уи абри са сызҿу ВАК акәзаат, афедерациеи, ахаҭарнакреи, адәныҟатәи министри, абарҭ аминистрқәа ҳазегьы сызҿыз хыхь еиқәсыԥхьаӡаз иаанхаз, ҳакадемиа наукгьы, ҳауниверситетгьы ҳазегьы хәыҷынӡарак иҳаҳауа ҳалагар, иаҳҳәо, мҩак ҳаицықәлар, амҩа иҟоу шәа шәызҿу, хымԥада, ҳԥеиԥшгьы бзиахоит, зегь рыла ибзиахоит. Ари ҳгәы хәыҷык сажәа хьанҭаны сцәажәараҿы иахәҭам сҳәазаргьы, аха ҳԥеиԥш шыбзиахо сара издыруеит. Уаҳагьы ԥсыхәа ҳамаӡам, даҽакалагьы ҟалашьагьы амаӡам. Аԥсны инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара аҵкыс еиҳаны адунеи аҳәынҭқаррақәа ирыланхоит ҳара ҳадиаспора. Урҭ арахь рырхынҳәра азҵаара инаваргыланы иаҳҭахуп рымч, ҳмилаҭ хдырра, ҳкультура, ҳдоуҳа уҳәа зегь рыла ҳаӷәӷәахарц. Дара рԥышәеи аратәи аԥышәеи реиԥшьра, аполитикатәи, аекономикатәи зҵаарақәа рыӡбара уҳәа аус рыдырулоит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакреи Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз акомитети еицхырааны.